Aallarsimavaa. Saamakkua aamma nukappiararpassuit piareersaloortarput. Juniorit. Ajugaassutiginikuusannik toqqaarniuk ingerlaqqippoq. Tassa tullinnguullutik maannakkut unamminerput hold Katina aamma Elisabeth. Arnani. Una Elisabeth amuan nutaasorujussuuvoq, tassa puuteeqqaarigaatut hold Katina aamma nunanut allanut unammisartuuvoq, landsholdiu tassa Arctic Winter Gamesimi peqataareersimasoq. Kina Gamesimi eqqillit pinnguaataani peqataasimavoq. Bane 2-mi unammissap Anda Mikaelsen, Clemens Siegstad, Jonas Mølgaard, Gustav Simonsen, Sarfaq Mikaelsen, Brian Tobiassen, Niels Rosbach, Steven Amundsen, Max Filemonsen. Hilka. Ataatiannguaq. Hold Katinap Elisabeth amuaa. Kent Petersen, Milo Olsen, Miki Mario Kleist, Flemming Nielsen, Paul Kleist, Brian Petersen, Inunnguaq Thygesen. Assut tupinnarpoq maaniilluni. Inuusuttut nalaani meeraatiginikuusagut maannakkut inuusuttuaranngorlutik angisoorujussuanngorsimanerit assut nuannerpoq. Poorsimaqaat piukkunnaatissuit. Tassa hold Katina ingerlaqqippoq. Taamaalillutik Ivanu Mølgaard aamma Jana Lund. Maannakkullu unammissallutik arnani Ivalu Mølgaard aamma Ivalu Mølgaard aamma Diana Løvstrøm. Diana Løvstrøm. Piareersimassapput Kirstine Davidsen aamma Lund Hansen. Tassa AK-arnani unammisussat Ivalu Mølgaard aamma Diana. Dianap amuaa. Maannakkut nukappiaqqat kissasseriaramik kamera saneqqukkaangamik aalalaartartut malugisinnaavara. Yes, Diana ingerlaqqippoq. Maannakkullu unammissapput Kirstine Davidsen aamma Lone Hansen. Kirstine Lone amuaa. Katina ingerlaqqippoq. Tassa ukua unammisussat panigipput. Anaanani unammilerpaa. Anaanaata panini unammilerpaa. Maaniippugut Qaqortup timersortarfissuani. Inuit pinnguaataani unammersuarneq 2019 ingerlanneqarpoq. Qanoq ingerlasimanerpat uanga allattukkakkallaanerulaarput. Aana. Kisianni Holger Dinalu maannakkut Pialu unammipput. Pia Holger Dinamuaa. Qulliartorusaarpugut semifinalinut. Taamaallartipput. Juniorit. Pia ingerlaqqippoq. Gitte G. Heilmann aamma Jane Lystrup. Tassa maannakkut unammisut tassaapput Gitte G. Heilmann aamma Diana. Tamakku kappissassaanni unammileruttorput. Diana Gitte G. Heilmann amuaa. Pereernerup aappassaa. Tassa Diana ingerlaqqippoq. Skærmimi takusinnaalerpasi nukappiaqqat juniorit. Aappaapput. Ila amugigaluarpaa kisianni tassa. Pointi siulleq. Maannakkut Pialu Veeralu soorlu arnanut unammilersut. Pia Veera. Pialu Veeralu maannakkut arnanut unammilerput. Aamma ikuuna filmi fjernsynikkut. Uku tusaasinnaavaat. Hva? Maannakkut tusaasinnaavaat. Maannakkut uku filmiu. Pialu maannakkut Veeralu uani skærmimi takusinnaavugut. Ikuuna maanga. Dianalu. Kristine. Noqqasilerput. Unammilerput. Aamma maannakkut tassa amuseriassapput. Tassa qitami unamminermi sapinngisamik niut siaqqaniartussaassagaluarput kisianni siuliatigut oqaatigereermaratut qarratilaaratta. Taava massakkut unammissapput Emilia Abelsen aamma Jane Mathiassen. Maannakkut arnanut unammisussat Innikilu. Dianalu. Dina, utoqqatserpunga. Sunaaffa Dina, Dianaartuusaaraat. Innikilu Dinalu maannakkut unammilerput arnani. Tassa takusinnaavarput timersortartorpalaartumik qanilaartumik unammersuarneq ingerlanneqartoq. Imminnut qujaffeeqqaartuaannarput taavalu aamma unammernerma kingorna dommerinut qujaserlutik. Dina Innikilu. Dina, pointi siulleq amuaa. Paartugulaaramiuk amuleruttorlugu. Tassa oqarnittut seeqqummi paarsussaavaa, seeqquni paaraallakkuniuk unammisaa ajugaassaaq, taamaalilluni amuleruttorlugu seeqquminik assanik peersikkamiuk Dina ingerlaqqippoq. Tassa eqqaamaniassaq taanna eqitarnermi pingaarnerpaalaanniippoq. Seeqqoq ipaarnerusaarnissaa. Ukioq manna amerlanaaqaakka unammiartut, unammiartarpassuupput, nuanneqaaq inuit pinnguaataat taama soqutigineqarnerat annertusiartortigimmat. Maannakkullu unammisartut neriartukaareersimallutik isaaqqileriartortut takusinnaavara. Tassa ullaaq eqqartorneqarnikuuvoq arlaannik naammagittaalliutissarsivut unammisut dommerbordimmut 3 minutsertinnagu naammagittaalliorsinnaapput. Kisiannili annerusumik naammagittaalliutissaqarunik halv time aamma qaangiutsinnagu dommerit qullersaannut naammagittaalliortoorsinnaallutik. Kisianni maannakkumut unamminerit kusanartumik ingerlapput. Maannakkullu unammissapput Pia aamma Emilia, Emilia. Emilia Abelsen, Pialu unammissapput. Aa, Innikiuna. Pialu Innikilu maannakkut arnani unammilerput. Pia Noah. Pia ingerlaqqippoq. Maria J. Ringsten, aamma Christina Davidsen. Maannakkut unammissapput Maria aamma Christina. Arnani. Bertil Enoksen. Tassa paani marluk inoqaleqqinnikuupput, nukappiaqqat inuusuttut juniorit aamma 16-inik unammipput. Kisianni maannakkut arnat suli ingerlaarput. Tassa unammersuarneq ullaaq qulingiluanut aallartipput, eqitarneq qulingiluanut aallartippoq, kisianni suli maannakkut tassa ingerlaarput, suli aamma nivissat juniorit aamma unammisussaallutik. Taanna pajuk. Positiviliu fasterlugu eqitaq tigorpasittaaramiuk, qanoq oqassaanga, eqippasittaaramiuk assammini. Piareerpassapput. Aamma Arnanilu tassa unammisut minutsit marluk unikaallatsiarput. Unikaallatsiarneranni immaqa nukappiaqqanut saalaarsinnaassaagut. Inernissaa isumagissaamikku. Piareerpassapput Saqqaq Mikkelsen aamma Niels Rosbach. Saqqaq Mikkelsen. Maannakkut nukappiaqqat saakkallarpagut. Innukkiartuaannguaq Qaqortup timersortarfia. Tassullaaq. Nukappiaqqat nukarlerit, niviarsiaqqallu nukarlerit unammersuarnikuupput, taavalu angutit aamma taakku naammassereernikuupput, arnat naammassiartuaarusaarput, maannakkullu nukappiaqqat ingerlarujoorlutik, taakku naammasseriarpata aamma niviarsiaqqat juniorit aamma unammiumaarput. Tassa dommeriupput nukappiaqqani Kilaasi aamma Puuti. Ja, massakkut unammissapput Kirstine Berthelsen aamma Pia Fleischer. Aamma arnat ikani aallarteqqilerput. Kirstine Davidsen aamma Pia unammilerput. Taakkunanilugooq ajorsartoq piissaaq. Maannakkut nukappiaqqat aaku isigaagut. Tassa arnat soorluuna finalemi qalliartuaarpasittut. Kirstine ingerlaqqippoq. Pia peerpoq. Dianalu. Dianalu. Dina. Dina Tobiassen. Aamma maannakkut. Imaluunniit. Taak. Taak takusara. Finale naammassiartuaarnerani kikkut ingerlaqqissimanersut. Finale naammassimanersut alakkartilaarlugit. Maanna uteqqissuupput. Yes, tassa uku arnani pingasuinnanngorput. Pikkasiisussat Aaka aamma Dina, taavalu Kirstine. Tassa taakkua arnani eqitaanni pissartanngorniutilerput. Petersen aamma Pilo Olsen. Ja, tassakkut Flemming Nielsen aamma Pilo Petersen. Tassa ukiuni kingullerni generationi uku makku nutaarpassuit inuusuttagut taavalu meerartagut nutaat dommerit taavalu dommerbordimi issiasukkutaassaarlugit fistbumpertalersimagaat. Tassa imaappoq. Qanoq taassavara. Qitaq ullormut naammassiartorusaarluni ingerlanneqarusaarpoq. Inatsisaat annikitsumik eqqaaqilaarsinnaavakka. Tassa qitami maannakkut niut siaaqqassapput Aaka. Aaka siorna qitami mesterinngornikuuvoq arnani. Raatiukkut oqartoqartaarami Aala. Aaka. Aaka. Aakami oqartarput. Tassa Aakagooq ukioq kingulleq GM-eqarnerani Aaka mesterinngorsimavoq. Maannakkullu takussavarput Aakap illersuinnarsinnaaneraa pissartaanini arnani eqitami unammersuarnermi. Ajunngitsumik taaguusareerpunga kisianni susimanerpoq. Aakamik taasarpara Aalamik taanagu. Maannakkut unammilerput arnani Dina aamma Kirstine. Yes, Kristinallu tassa Tina Amua. Aappassaaneruuniuk Aakap, Kristinap Aaka naapissagunnarsivaa. Yes, Aaka ingerlaqqippoq. Tassa Tina Tobiassen nummer 3-nngorpoq arnanut qitami pissartanngorniunnermi. Unillatsiarnerani naapissapput Kirstine aamma Aaka, tassa Aakagooq ukiut kingulleq pissartanngorsimavoq. Unillatsiarput arnat. Aakkut ukappiaqqat juniorit. Tassa aatsaannguaq inatsisit eqqartulortorlugit ajoquserneqarama. Inatsisit imatut eqqaaqqissagakka tassaniu sapinngisamik siaqqaniartussaapput peqeqqalaarsinnaallutik. Taava assammi illuatungaani seeqqortik paarissavaat. Ipaartoornikkulu seeqquminniik assatsik katattoorunikku ajorsartinneqassaaq. Taava eqitap tigulernerani assap qilaatungaanut sammissaaq, tassa qummukanneq eqitaq tigugaanni equsikkaanniluunniit aamma ajorsarnermik kinguneqarsinnaalluni. Taamaammat nusuinnarnissaa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, seeqqullu iparannginnissaa. Kisianni seeqqut paarinnanngikkaluarlugu nusutsinermi timi kingumut sisoorpat sapinngisamik assaata niuni attoqqaniartussaavaa. Katakkuniullu ajorsarnermik kinguneqarsinnaalluni. Takusinnaasakka malillugit inga aaqqinneqarsinnaasaraluarpassaa. Kisianni ajoraluartumik uanga oqaaseqarsinnaannginnama dommerili. Maluginiassagamikku assak qummukaneq sammisussaamik periarnaq siullermi takusinnaasara malillugu sanamukanneq sammineruna aappaa tunummisaata. Tassa maannakkut arnani finalilerput Aaka aamma Kirstine. Taakkunani ajugaasoq pissartanngussaaq. Ukiut kingullerlu Aaka pissartanngorsimavoq. Maannakkullu tassa takussavarput Aakap pissartaanini illersuinnarsinnaaneraa. Tassa ukunani unammisuni ajugaasoq pissartanngussaaq. Aakap amuaa. Illuanik aamma amuguniuk, amusinnaasuuniuk tassa pissartaanini Aakap illersuinnassavaa. Nikkap pissartaanini nillersuinnarpaa arnani ukioq manna maanna Qaqortup timersortarfiani unammersuarnermi. Aakap pissartaanini nillersuinnarpaa nummer etsinngorpoq. Nummer to-nngorlunilu Kirstine. Taava nummer tre-nngorpoq Tina Tobiassen. Arnat taamaalillutik Eqitami unammersuarnermi naammassipput, immaqa nukappiaqqanut saariaannanngorpugut. Massakkut nukappiaqqat suli ingerlarsorput. Sumut killinnersut nukappiaqqat alakkartilaarsinnarlugit. Yes, tassa nukappiaqqat maannakkut semifinalimut anguniupput, aatsaannarlu Niels anguteqqammerpoq, maannakkut unammipput Steven aamma Miilu. Taavalu maannakkut tullinnguullutik unammissapput Flemming aamma Inuuteq. Tassa Flemmingip Inuuteq amoqqammerpaa. Flemming semifinalimut anguppoq. Maannakkullu unammissapput David aamma Bertel. Alakkaqqilaassavara uku Steven Miilu qanoq sorlerpiaanersoq nalugakkit, kina ingerlaqqissanersoq takulaariarlugu. Tassa paaseqqammerpakka una qorsulik tassa David. Qernertulik Bertel. Bertel. Bertelin. Semifinalimut anguniupput. Ukunani tassa ajugaasoq semifinalimut angutissaaq. David ingerlaqqippasoq. Ja, maannakkullu finalimut anguniupput nukappiaqqat angajulliit Niels aamma Steven maannakkut finalimut anguniutissapput. Atii ilinniapiloortariaqassagukku ulluni tulliuttunut kukkusaqattaassanngikkuma. Tigulluartiterpaat. Arsaarsilaarfigaa Steven. Taava maannakkut naapissapput Flemming aamma David. Tassa. Alakkallatsiarnerani ilumut aportumik oqarnerlugu aatsaannaq alakkarpaa tassa Steven finalimut annguppoq, maannakkullu aamma aatsaannaq Flemming finalimut aamma annguppoq. Tassuugu finale aallartilippaat. Maannakkut annikitsumik tassa sivikitsunnguamik pauserput unammisut qasuersaartilaariarlugit. Tre-nngorniutissappullu Niels aamma David. Taakkunani ajugaasoq nummer 3-nngussaaq. Niels aamma David. Taavalu finalissapput Steven aamma Flemming. Taamaasilluni nukappiaqqani eqitamik pissartanngorniunneq naammassissaaq. Niviarsiaqqallu inuusuttut aallartissallutik. Maaniippugut Qaqortup timersortarfiani. Qaqortup timersortarfianiippugut. Tassa nunatsinniittunik aamma eqqatsinniikkamik. Nillingagaata. Tassa tusaasinnaasarpasi qanittuararsuugassi. Taava tassa Qaqortup timersortarfiani maani inuit pinnguaataannik unammersuarneq ingerlappaat. Yes, maannakkut nummer 3-nngorniutilerput Niels aamma Davi. Taakkunani ajugaasoq nummer 3-nngussaaq. Tassa inatsiseq eqqaaqqalaarsinnaavoq kasapinngisamik niuit sijaaqqaniartussaapput. Taavalu isigai attuusimallutik. Assami illuanni seeqqortik paasarpaat. Taava ipaartoornikkut seeqqortik kataktoornikkuluunniit ajorsarnermik kinguneqarsinnaavoq. Taava eqitaq tigunianeraagamikku tassa itumartik qummut saatsittarpaat eqitarlu tigusarlugu tassa eqillugu. Nummer 3-nngorniunneq eqitami maannakkut ingerlanneqarpoq. Dommeriuppullu Kilaasi aamma Puuti. Taava siulleq ajugaavaa maannamut. Taava siulleq ajugaavaa. Siulleq periarnerup tullissaa qanormita ingerlassava. Naligiipput. Makitsilerput taava dommerit makitseriarpata. Tassa taava toqqaavoq Rune Loplat. Makitaasorlu assammik sorlermik naggammik periassanerlutik aalajangissavaat. Ajugaassutiginikuusartik tassa toqqaqqissinnaasarpaat. Amerlanertigut tassa taamani makitsereernerup kingorna toqqaasussap ajugaassutigisani assak soorunami toqqartarpaat. Taava makitsinermi ajugaagami talerpik. Kisiannili Niels Davidsen. Niels Davidsen. Niels. Niels nummer 3-nngorpoq. Oqalukkusunnermut. Maannakkut piiaarsuusoq. Niels nummer 3-nngorpoq. Maannakkullu tassa finalissapput. Steven aamma Flemming. Oqarusunnermulli aasiit Niels. Maannakkut Steven aamma Flemming finalerput. Pappilissat allaanerulaarput paarisarpasippikkit nutarteqattaaginnartarput pappilissat. Taava uku qanganisaanerusut uanga maannakkut paaraakka. Flemming Nielseniuvoq. Kisianni uani aana Steven Amusen finaleqatigaa. Taakkunani ajugaasoq Kalaallit Nunaanni pissartanngussaaq Eqitami noqqorunnermi. Taavalu ajorsartoq nummer 2-nngussallugu. Flemming siulleq amusineq ajugaavaa. Aappassaa. Siulleq. Pisoqassanersoq. Tassa maannakkut nukappiaqqani angajullerni juniorni Kalaallit Nunaanni pissartanngorpoq Flemming Nielsen, nummer 2-nngorluni Steven Amusen. Taakkunani nummer 3-nngorpoq Niels. Maanngaanniit unikaallatsiarsinnaavugut. Yes, tassa oqaatigisinnaavarput maannakkut medaljanik agguareeriarpata unammissutissapput tulliit ingerlanneqassaaq, tassa angutit inersimasut unammissut one hand reach unammissutigissavaat. Taava unammineq aallartileriarpat nassuiaakkumaarpara one hand reach qanoq unammissutigineqartarnersoq inatsisaalusuunersut. Tusaliuk.